Guida Manatakilo! Guida Manatakilo! Guida Manatakilo! Guida Manatakilo! Mansen men halum iman mufo na nataw-taw tano siha. Zanito mamanunya ilinala niha. Matutuli ineng kano niha ginenitasi. Itano, zani paluman manglo siha. Guahamegay na neng kano ginenihali. Tinanum zanguihan siha, no imakakano no itaw-taw-tano siha. Mafatinas lokwe, fektos numatlago, zan sumotso siha. Hagas hagof tat kilo iguihan gi ihalom inengkano itaw-taw-tano siha. Man makoni lokwe, mege naguihan siha gi ihalom imamati. Taiguihi imanyahat. Sesdun, Lagwa, Gwili, Tiaw, Zan ii. Man makoni lokwe, gwihangi ihalom imatingan, tay gwihi itessun. Gahga, Zan batu. Man makano lokwe mahongang, papangpang, hima, aliling, pahgang, palos, zan panglaw siha. Hagas ha, zan seso na mafakay iman eegwihan siha, ikineni niha zan igumatsungi siha. Manyosanaw idago, suni, zanggap-gap siha, gihali siha na tinanom ni makakano. Masen ang oko itaw-taw-tano siha, isini. Matanom gi isisonzan, gi amano na ifati ieda. Anay makoko isini, mabook, mafagasi, zan manalago gi itinahan. Guahalokwe na matangkotsa zan sotni zan letin nizo. Ipumalo na agun, idago zan gap-gap, umatsuli imafatinas niha zan isini. Mafagolay na nengkano lokwe, ihagon suni siha. Mataktak dikike zan maulig ihagon niya siha, zan manalago zan hanum, finigo nizo zan asigan tasi. Guahanay manadidi guihan igelay hagon suni siha, zan manalago zan letin nizok. Matanum lokwe, itaw-taw-tano siha dokdok, lemay, fai, tupo, tsotda zan nizok. Tat kilo ilemay na nyankano gi itaw-taw siha. Apaka isensin ilemay zan gilgada, zan katsang na agaga zan ginmasa zan kanuon. Sinya ilemay manalago gi itinahan pa manaanglo gi isemnak. Sinya matsahan ilemay. Sinya matifi anay gagadaha, masedi na umasa gi hugwa patulo na haani, matsahan, zan makano zan sensin nizok. Sinya lokwe ilemay matsatak dikiki gi inanako niya zan matala gi isemnak za uanglo. Hagas hat tatat kilo ifai gi ihalumineng kano itaw-taw siha. Makano zan gin manggupot zaman manakjani itaw-taw siha ni fumatoy gwi igipot.
Gi man hagas na man malofan, man mananum itaw-taw siha fai. Anay makoko ifai, gi famahadan, mana anglo dan matutong gi ilisong atso pat lusong hadzo, za usuha igigangnya. Gwaha dogas ni mafananaan sainan dogas, ni madzuma gi ihagas na mamalofan linala gi ikineko fai. Jangin maguga ni fai, maagang pugas. Manadanya iginigan pugas zani asigan tasi, zamapega gifina tinifuk ni mafanaan katupat. Zamana lagu zan hanum finigo niduk pat hanum. Mafanaan ifai jangin masa hineksa. Mafatengwang ikatupat jangin man eegwihan pat man matututsu gi igwalo. Ipigas ni manat lagu zan hanum pat hanum finigo niduk ni manat teo ki hanomnya mafanaan alagwan. Megagay minawleknya ifetfut niduk gi ilinatla itaw-taw tano siha gi ihagas zan pago. Sinya maalok na mininai na futfut. Gwaha megay madzumanya ifetfut niduk, kololotnya isensenya. Lanyan niduk, itigotnya, dani hanomnya finigo niduk. Mananya isensenya iniduk jangin manha. Jangin maipi iniduk, manasahi itigotnya zama sokso isensenya zama panas. Manadanya no itaw-taw tano siha, itigo niduk zan hineksa, watu gi imapanas na senso niduk zama fagimin ni mafanaan lawlaw. Man manakjan lawlaw ifumatoygwi igima. Makamzu i amko na sensin niduk, manat lagu zama fatlanya. Matuli ilanya niduk zama palalai gi itataw-taw niha. Madzuzuma ilanya niduk jangi man eegwihan, zan lokwe mafaaamot. Ginini fetfut niduk lokwe, numa gwaha gimin ni mafanaan tuba. Jangin gwaha ufama tuba, mauto di pengka finenina zamana tsetun bongbong ni ufakti itinihonya. Mafanaan ihanum pengka ni mafakti gi ibengbong tuba. Gihalom ni malofan siha na haani mauto di pengka zama fakti itiba. Madzuma iniduk lokwe gi ifinatinas. Ilaam ko na manha ni mafanaan maksun manat lagu zani panglaw zani ihan. Manat danya ikinamzun imahetog na sensin iniduk zan hanum zama fugo hujung ihanum finigo niduk. Ni madzuma gi inina lagun gwihan zan agun siha. Lawlaw ilakdidi na gimin ni mafatinas ni tigo niduk, sensin manha zan hineksa. Itaw-taw tano, gwahaha ng kano niha ga manggugupo. Gwaha na gekpo siha ni man makano no itaw-taw tano siha. Siha isali, igekpon apaka, itetut, ikeko, dan isasngat. Sumasaw na ifanihi giineng kano ginini halom tano. Tad kilo kay gwihipago, ifanihi na neng kano giitaw-taw tano siha. Megay na fanfatinasan siha, madzuma ni iman mofo na nataw-taw siha. Fekto siha, ni man mafatinas giininalagon neng kano, man ginini tinanom niduk, iakaleha tasi siha,
i atu alutong siha, jan finatina sahguan ginini inay jani edda. Gi halom itahan, hata na tumay manunya na manatlagu, iman mufuna na taw-taw-tano siha dogo, suni, gap-gap, lemay, jangwihan. Fina mo na, manafansahngi igwinahan ni gwalo, jani gwihan siha ni ufan matahani. Ifinahagwa, magwadog dongkulo na letjok, anay mapolo iman mapanas na otso alutong, gi isang papanya iletjok. Mapolo man anglo na hojo, jan man dikiki na otso siha, gi isang hilo i atso alutong siha. Masonggi i hajo, jan manangga ja ufama pinigan. Manafanuha i pinigan siha, jan man matalapon iman maipi, na otso alutong siha. Jangin man matalapon i atso alutong siha, man mapolo i dago, suni, lamay, gap-gap, jangwihan gisan hilo niha. Jaman matampi ni dangkulo na hagun siha, man maipi na atso jan oda siha. Manalago i nengkano siha, taigwihi i inanako niya, jangin mamokarho ginin aspengo, wato gi ijapiti. Jamatutuhon manasuha i hagon, atso jan oda siha. Jamalangus iman manye na nengkano siha, ginin itinahan. Ni umafakay gi itaw-taw siha. Palo na mafatinas niya inengkano sa iinasni no iasigan tausi. Ninafan maok igwihan siha no iasigan tausi. Goftat kilo ilisong jan lomok giini na lagun nengkano taigwihi gi ifinatinas potbus pugas. Mafatinas ilisong jan lomok ginini atso alutong. Majuma ilisong jan ilamok gi itinitong, ginilik, tinigis, jan ninalagon tinanom, gi isan halom finatinas nengkano. Takhilo lokwe, fekto siha ginini tinanom siha, gi ifinatinas nengkano. Waha megay siha na gwagwa tinifo ginini hagon nijok siha, taigwihi ikatupat. Iketot anay mafasahguan ni nain pugas. Zani gwagwa ni mafasahguan kinini gwihan siha. Mafatina sahguan nengkano gininihagon akgak siha. Igwafag gininihagon akgak siha. Mahafji itinala gwihan, jan palo na nengkano siha, jangin man matala ja ufan anglo. Tefan, igwafag ni majuma jangin ufan yotso. Man mabalutan no ihagon sotda siha inengkano ni ufan matahan. Maulig itinifo gweha sa sinya hana maulig ikinalamtin igwafi. Tagdinima siha itinanom piaw. Ginini piaw isahguan ni majuma gi ifinaktin honum jan nengkano. Jamafatina sen kalaktus na seksi siha ginin ihajunya. Gwagwahaha palo na finatatak siha gi ifinatinas taigwihi i akaleha tosi jan palo na atso siha. Majuma siha kakagwas akaleha tosi ni mafanaan soso za usoso isensin imanha. Majuma lokwe ikamjo ni mafatinas ginini akaleha tosi jan hojo gi ikinamjun nijo. Takdinima isahguan sa sinya majuma gi ininalagon jan nina maok nengkano taigwihi inasnin tukon. Tati gi ihalom ihagas man malofan na sakan siha
Guahamege naman inago gi itumamanunya isahguan siha ni Mazuma. Guahasiha naman maedzak tauto ni maalok na sinya makegangzi na guaha man inago no itumamanunya no maklago nengkano gi ihagas man malofan. Man men halumitaw-taw tano siha. Zaman manungo taymano tumakzima igunahan niha gi itano. Langit dan tasi. Iman gaigi gi ifion niha siha. Numa fan la siha. Tugihilo